Assalamu alaikum dostlar, sizler benden sürdüğü üzerine de bugün biz Boyu Uyt'tin yerinde video sürüdü bulamız. Benim atım Jumışı, Qasımdağı. Айтқан боларым, Boyu Uyt'tin yerinde dedim bu. Ой, dostlar, кешіңіздер, кішкене қатып жатыр. Dostlar, Доса, оғай келді. Түке жүре бер. Қаз бен көберім. Тап болған жерімден бә? Атыр. Өлем мен. Өлбай, доса қашып көттіғым. Қалай тап болғым. Творческий болмасын еш. Мен мастырдың киім ойда. Так, достар. Так, достар, дюгельт. Да. Так, достар, біз деген анаған қарай кетіп жатырмыз. Так, достар. Үйінен асып кеткен бой, ол деген тап болғаннан кейін тіке жүре берді. Тұра тұр сол жерде. Тау кездестірдің ба? Қандай тау? Я бос жанып кеттім. Биогодан сәпсіне келіп жатыр арасылар. Бізде биого деген қолданба бар. Бұрынғы тап болған жеріне тап. Сол тап болған жеріне бар. Так, өліп қалай бірінші. А, араққа қарап шықтым. Біз өне өліп қалай. Біз өне Сен тап болған жерден кейін тіке жүре бер дедің ғой, да? Тау кездестірсек соңғы. Жақсы, басқа мерға керек кеттік. Так, доса, басқа мерға кереміз. Мен мерме кіреміз, а? Так, достар, құрып жатырмыз. Так, достар, мынадай істеп алайық. Достар, қатып жатыр ғой. Ана порталды кіміз бар? Тинтин портал жақтан. Так, достар, біз деген көпейік. Құшынты бұлай нұрсын көдер, а? Ерас, бізге айтқан сөзді достарға айтшы.
Так, достар. Шығайық порталға. Так, клик деген порталға. Емайо, достар. Шығайық деген порталға. Кемін байы? Банаға тейін портал жаққа кел. Е, қатырай ұрға. Е, жақты омай атымға. Достар, әліпті қатпайды. Кеше ғана сұртып қойғаның ғой, біле! Мирас! Қатыра бермес! Қаз, сен жуа неттен болды. Болды, қатырмай. Болды? Мә, өзімді жуа еттерін ғой. Так, достар, біз. Найс! Менде заттар бар. Біле? Енді мен сені қатырам. Сен телефон қатып кететін болады. Енді мен сені қатырам. Қатыр алсаң ғой. Кейін жазам қойдың саған. Айттың ғой жазам деп. Сен кеше мен соққан үшін. Бұл жағада қарап қойық. Қалай? Қалай қол? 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 Қалай қол?
дуска, лайк басын, лайк баспаңыздар. Эй, мен. Ойбай, дуска. Мен кейме көпте. Ха, дуслар, алдында қос топырақ порталды жасай алмай алдық қо. Көпті кейіндер. Көптіктер. Так, дуслар. Блин. Хатрал, да, целый раз. Я могу зайти. Ну, ладно. Ты копи! Копи, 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 он еду вырвал, да, портал, да? Так, достар, бізден көп сөйлеме кеттік қой. Мен айтам. Ойбай, достар, шысындап қойым. Еба, еба, достар. Ема. Мүмкінде қатып жатыр. Достар, шығалмай атық қой. Біраз мен кемім бар, көлемім бар. Біраз. Біраз қалайын бар. Так, достар, біз жалғастырамыз. Мені ешкім соғалмайды. Өлсем де, затым кетпейді. Так, достар, порталдан мен шықпатқан болады, келсің. О, достар, мен қасына тап болдым ма, бардалам қасына ма. Әбіңілі келдіш, өлкіптен. Достар, бұл етіп, мұнды нәрсесін, дәрістің мұнды тап қолайын. Қазір деген достар қызық болады, осы порталдың ішінде өлгенден кейін қайтан шығып көтемін. Бұрын, достар, ана жүрдегі бұрынғы портал. Ө, бәрі саған шығып болды ғой, ө? Мұнда әу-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